Чи ҫепӗҫ те ачаш уяв хыҫра. Ҫак кун арҫынсем хӑйсен ҫывӑх ҫыннисене ҫеҫ мар, пач пӗлмен хӗрарӑмсене те уявпа саламлама тӑрӑшрӗҫ. «Единая Россия» хастарӗсем чи малтанах республикӑри больницӑсене ҫитрӗҫ. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем, стационарта вӑй хуракансем кирек мӗнле уявра та ӗҫре. Ҫавӑнпа та ҫак кун вӗсемшӗн ыттисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Анчах ӑшӑ сӑмахсемпе чечексем кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ, кӗтмен парне йӑл кулӑ тата хавас кӑмӑл ҫуратать. Общество транспортӗнче ӗҫлекенсем те депутатсем тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Халӑха турттаракансене чарӑнусенче кӗтсе илчӗҫ вӗсем. Раҫҫей гвардийӗн ҫар оркестрӗ вара суту-илӳ центрне килекенсене пӗчӗк концертпа савӑнтарчӗ. Ку акцие ҫулленех ирттереҫҫӗ. Хӗрарӑмсем ҫеҫ мар, арҫынсем те чарӑнсах тӑрсах концерт кураҫҫӗ, паллӑ юрӑсен кӗввисемпе ташлаҫҫӗ. Пуҫтарӑннисем хушшинче телефонпа ӳкерекенсем те йышлӑ. Ахӑртнех, уяв кӑмӑлне ҫывӑх ҫыннисемпе пайлаҫҫӗ вӗсем.